Ой, как люблю я тебя. Близко было бы, да каждый день я тут была бы, наверное. Наталья апай храм бордын улӥсь кышномуртэн ӟыгыръяське. Фаина Ибрагимова дасо арлэсь кема коллективлэн эшез луэ ни. Кышномурт серекъя: ми эшъяськон аре соос быдэс дуннелы тодмо кизилиос ӧй на вал. Инсульт у меня, вот что вспомнила. И вот последний-то был плохо очень, я совсем не говорила. Получилось, что те друзья, которые были у меня, они такие же больные, как я, они уже не могут, например, мне помочь. А я осталась, ну вот, на пятом этаже. Получается, что я одна осталась. Екатеринбургысь кышномуртлы Брангуртэ выжыны песянайёс ӵектӥзы. Нош со кема малпаськытэк соглаш луиз. Кышномуртлэн вань нылыз но, нунокъёсыз но, но соос кыдёкын, Германиын уло. Она рада, что я именно здесь и что я ухожена. Нылыз доры кошкыны, дораз Екатеринбурге берытскыны кышномурт уг малпа. Оске, арлыдоослы юрт ӝутэмын луоз. Та малпанэн уло туж тросэз. Вот смотрите, здесь есть комнаты, где можно по два, по три человека даже располагать. Потом некоторые комнаты, вот, они вообще, где первый этаж у нас, где вот этих вот, тоже их можно делить, многие помещения. Гурто калык но куриське, тани али инвалид со ни милям, со ветлӥз Чернобыле, инвалид луиз. И со огназ кыле, анаеныз али улэ, и со бӧрдсасен ик шуэ: мыным, пе, обязательно инты кельты отчы, мон, пе, кытчы пыром. Солэн ӧвӧл сузэрез но, братэз но. Бадӟым уж сӥзьыл кутскемын вал. Промпроект дунтэк лэсьтӥз лэсьтӥськонлы кулэ луись ужкагазъёсты. Кисьтӥзы фундамент, ӝутӥзы цокользэ. Собере уж дугдӥз, быриз уксёзы. Обращались во многие организации, как только начали вот делать фундамент, в крупные организации писали письма, просьбы о том, чтоб просили, причём не деньги, просим стройматериалы, потому что, ну, строим хозспособом, без подрядчика, на это нужно много денег, но ответа не получили. Зоя Петрунина вера, умой адямиос трос, кутскем ужзы одно быдэсмоз. Ӵапак та песянай малпанэныз но, мылкыдыныз но кичӧлтӥсь луиз арлыдоослы юрт ӝутонын. Куинь ар талэсь азьвыл малпай ини, та ньылетӥез кошке ини. Пуктоно ни вал туэ ужемен сӥзьылозь. Ӟольгес пыртэм потэ пересьёсты. Курисько тани Воткинскысь но, асьме гуртысь но вань лыктыны мылкыд карисьёс. Даже мон ачим но малпасько, если ӧжыт кӧня ке ӧй ке быгат ни, пересьёс уз куштэ, татчы ваёзы. Нош юрт ӝутыны 10 миллион манет пала кулэ. Туннэ уксё бичан радъямын ни «Начинание» платформаын. Юрттэт туж кулэ. Но Брангуртысь песянайёс со сярысь уг верало, кураськыны дышемын ӧвӧл. Но малпаськоно ке, юрттэт соослы гинэ кулэ ӧвӧл, мукет арлыдоослы но, кин чидатэк возьма та юртэз ӝутэмез. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.